Tuni Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 10, a neu 1 pan 12 ciang. Tua khit ciangin tua mun pan Jesu paikhia a, Jordan gal khat lam Judea gamah a pai hi. Ama kiangah mihonte va pai leuleu uh a, a hih ngei bangin amaute thu a hilh hi. Pharisee-te pawlkhat va pai uh a, Jesu a ze nadingun pasal khat in a zi a mak ding thukham tawh kituak ahi hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, Moses in note tungah bang thu hong pia ahi hiam, a ci hi. Amaute in, pasal khat in makna lai at-in a zi mak ding Moses in a phal hi, a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute kiangah, na lungtang uh khauh lua ahih manin Moses in hih thukham note adingin a gelh ahi hi. Ahi hangin Pasian in na khempeuh a piansak cilin pasal le numei a piangsak hi. Tua thu hangin pasal in a nu a pa nusia-in a zi tawh a kiteng ding hi. Amaute gelin ci khat pum khat a suak ding uh hi. Tua ahih ciangin amaute in nih hi nawn loin pum khat ahi hi. Tua ahih manin Pasian gawmsate kuamah in khen kei ta hen, ci-in thu a pia hi. Tua khit ciangin inn sungah amaute a om laitakun a nungzuite in hih thu a dong kik uh hi. Jesu in amaute kiangah, mi khatpeuh in a zi ma a, numei dang tawh a kiten leh a zi tungah a mawh hi-in numei le pasal mawhna a bawl ahi hi. Tua ciangin numei khat in a pasal ma a pasal dang khat a tenpih leh numei le pasal mawhna a bawl ahi hi, ci-in a dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa, na tungah phatna om ta hen.